Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Lokual ku ta hopi preokupante ta na skol e lokual ku nos ta papia over di idioma. Tal bariera. Nos ta na skol haña tur kos, tur buki, tur lès na e idioma hulandes. Pero e hulandes no ta nos nos mama lenga. E no ta e lenga primordial di nos pueblo, pasobra nos ta nase riba e teritorio Kòrsou, tur hende na Kòrsou ta papia papiamentu, anto nos ta komuniká ku otro na papiamentu, i papiamentu a bira un lenga ku tin gramátika, tin tur kos ku e mester pa e por sigui desaroyá. E ta un idioma ku nos ta papia akinanan ku otro. E no ta un dialekto, pero e ta un idioma. Lokual ku ta pasa ta ku nos tin ku komuniká ku otro paisnan riba mundu i nos tin ku sigui studia na otro paisnan si nos ke logra un profeshon ku no tin e estudio akinan na Kòrsou. Anto esaki ta bira e ora ei un problema ku e tal bariera ta limitá nos hendenan di Kòrsou pa por sigui studia, pa por haña bon punto, pa por ekspresá lokual ku nan ke ekspresá, pasobra tin un barera asina grandi di idioma ku nos no ta dominá 100% e otro idiomanan i esei ta stroba nos ku nos por ekspresá den e idiomanan aki, nos por skirbi den e idiomanan aki i nos por kòmbersá den e idiomanan aki. Anto esaki ta stroba hopi biaha pa nos pueblo por desaroyá, pa nan por bira di bèrdat e potenshal kompleto ku nan tin den nan pa nan por bira. Tal bariera, un situashon ku nos tin ku papia di dje.